Ini lip balm, you boleh pakai bila bibir you kering, tapi dia bagi colour. Tengok colour dia akan berubah. Nampak tak beza bawah dengan atas? Yang bawah nampak lagi sihat. Colour dia sangat-sangat natural ya. Colour dia bukannya colour lip tint merah pekat, pink pekat macam kau telan sirap tu. Ni kalau you pakai bila bibir you kering kan, dia akan instantly nampak bibir you jadi moist. So now I nak pakai 02, I'll show you the colour changing. Watch. Colour dia jadi warna pink, tapi pink yang sangat-sangat natural. Even I apply banyak kali pun, dia tidak menyirapkan bibir kita. Plus apabila pakai tak ada rasa berat kat bibir, dia rasa sangat moisturizing. Mostly colour lip balm bila you pakai bila bibir you kering, dia punya colour tak konsisten dekat bibir. Ada yang pekat, ada yang cair. But this one, tengok sendiri, sekata pink dia. No. Well, ladies and gentlemen, you can say goodbye to your dry and chapped lips. Ooh, so juicy.